l'hiver qui vient. Blocus sentimental, messagerie du levant. Oh, tombée de la pluie. Oh, tombée de la nuit. Oh, le vent. La Toussaint, la Noël et la Nouvelle Année. Oh, dans les bruines, toutes mes cheminées d'usine. On ne peut plus s'asseoir. Tous les bancs sont mouillés. Crois-moi, c'est bien fini jusqu'à l'année prochaine. Tant les bancs sont mouillés, tant les bois sont rouillés, et tant les corps ont fait tonton, ont fait tontaigne. Ah, nuée accourue des côtes de la Manche, vous nous avez gâté notre dernier dimanche. Il bruine, dans la forêt mouillée, les toiles d'araignée ploient sous les gouttes d'eau, et c'est leur ruine. Soleil plénipotentiaire des travaux en blond pactole, des spectacles agricoles, où êtes-vous enseveli? Ce soir un soleil fichu gît au haut du coteau, gît sur le flanc, dans les genêts, sur son manteau. Un soleil blanc comme un crachat d'estaminet, sur une litière de jaune genêt d'automne. Et les corps lui sonnent, qu'il revienne à lui. Taillot, Taillot et Alali, ô triste antienne, as-tu fini? Ils font les fous, et il gît là comme une glande arrachée dans un cou, et elle frissonne, sans personne. Allons, allons, et Alali, c'est l'hiver bien connu qui s'amène. Ah, les tournants des grandes routes, et son petit chaperon rouge qui chemine. Oh, leurs ornières des chars de l'autre mois, montant en don, qui châtaisque raille vers les patrouilles des nuées en déroute, que le vent malmène vers les transatlantiques bercailles. Accélérons, accélérons, c'est la saison bien connue cette fois. Et le vent, cette nuit, il en fait de belles, aux dégâts, au nid, au modeste jardinet, mon cœur et mon sommeil, ô écho des cognés. Tous ces rameaux avaient encore leurs feuilles vertes, les sous-bois ne sont plus qu'un fumier de feuilles mortes. Feuilles, folioles, qu'un bon vent vous emporte vers les étangs par ribambelle, ou pour le feu de garde-chasse, ou les sommiers des ambulances, pour les soldats loin de la France. C'est la saison, c'est la saison. La rouille envahit les masses. La rouille ronge en leur spleen kilométrique les fils télégraphiques des grandes routes où nul ne passe. Les corps, les corps, les corps mélancoliques, mélancoliques, s'en vont changeant de ton et de musique. Tonton, tontaine, tonton. Les corps, les corps, les corps s'en sont allés au vent du nord. Je n'ai pu y quitter ce ton que d'écho. C'est la saison, c'est la saison. Adieu vendange. Voici venir les pluies d'une patience d'ange. Adieu vendange et adieu tous les paniers ouatos débourrés sous les marronniers. C'est l'atout dans les dortoirs du lycée qui rentre. C'est la tisane sans le foyer, la phtisie pulmonaire attristant le quartier et toute la misère des grands centres. Mais lainage, caoutchouc, pharmacie, rêve, rideaux écartés du haut des balcons des grèves, devant l'océan de toiture des faubourgs, lampes, estampes, petits fours, serez-vous par mes seuls amours? Oh, et puis, est-ce que tu connais, outre les pianos, le sobre et vespéral mystère hebdomadaire des statistiques sanitaires dans les journaux? Non, non, c'est la saison et la planète fallotte. Que l'automne, y filoche les savates que le temps se tricote. C'est la saison, au déchirement. C'est la saison, tous les ans. J'essaierai en cœur d'en donner la note.
le mystère des trois corps. Un corps dans la plaine souffle à perdre haleine, un autre, du fond des bois, lui répond. L'un chante tontaine aux forêts prochaines, et l'autre tonton aux échos des monts. Celui de la plaine sent gonfler ses veines du front. Celui du bocage, en vérité, ménage ses jolis poumons. Où donc tu te caches, mon beau corps de chasse? Que tu es méchant, je cherche ma belle, là-bas, qui m'appelle, pour voir le soleil couchant. Taillot, Taillot, je t'aime, à la lie, roncevaux. Être aimé est bien doux, mais le soleil qui se meurt avant tout. Le soleil dépose sa pontificale étole, lâche les écluses du grand collecteur en mille pactoles que les plus artistes de nos licoristes attisent de sang fiole de vitriol oriental. Le sanglant étend, aussitôt s'étale, noyant les cavales du quadrige qui se cabrent et qui pataugent et puis se figent dans ces déluges de Bengale et d'alcool. Mais les durs sables et les cendres de l'horizon ont vite bu tout cet étalage de poison dont on tontaine les gloires. Et les corps consternés se retrouvent nez à nez. Ils sont trois. Le vent se lève, il commence à faire froid. Tonton tontaine les gloires. Bras dessus, bras dessous, avant de rentrer chacun chez nous, si nous allions boire un coup. Pauvre corps, comme ils dirent cela avec un rire amer, je les entends encore. Le lendemain, l'hôtesse du grand Saint-Hubert les trouva tous trois morts. On fit quérir les autorités de la localité qui dressèrent procès-verbal de ce mystère très immoral. Dimanche. Bref, j'allais me donner de « je vous aime » quand je m'avisai non sans peine que d'abord je ne me possédais pas bien moi-même. Mon moi, c'est Galatée aveuglant Pygmalion. Impossible de modifier cette situation. Ainsi donc, pauvre, pâle et piètre individu, qui ne croit à son moi qu'à ses moments perdus, j'ai vu s'effacer ma fiancée, emportée par le cours des choses, telle l'épine voit s'effeuiller, sous prétexte de soir sa meilleure rose. Or, cette nuit anniversaire, toutes les valkyries du temps sont revenues beuglées par les fentes de ma porte. Veille se lit. Mais, qu'importe, il fallait m'en étourdir avant. Trop tard, ma petite folie est morte. Qu'importe, veille se lit. Je ne retrouverai plus ma petite folie. Le grand vent bâillonnait, sans dimanche enfin le ciel du matin. Et alors, allez donc carillonner, toutes cloches des bons dimanches, et passer layette et collerette et robe blanche, dans un froufrou de lavande et de thym, vers l'encens et les brioches, tout pour la famille, quoi, veille se lit, c'est certain. La jeune demoiselle à l'ivoire, un paroissien, modestement rentre au logis. On la voit, son petit corps bien reblanchi, c'est à qui elle appartient, un tout autre passé que le mien. Mon corps, ma sœur, a bien mal à sa belle âme. Oh, voilà que ton piano me recommence, si natal maintenant, et ton cœur qui s'ignore si anone en ritournelle de bastringue tout venant. Et ta pauvre chair si fait mal. À moi, Valkyrie, des hypocondries, des tueries. Que je te les tordrai avec plaisir, ce corps bijou, ce cœur à ténor, te dire leur fait, et puis encore la manière de s'en servir à deux, si tu voulais seulement m'approfondir ensuite un peu. Non, c'est sucer la chair d'un cœur élu, adoré d'incurables organes, s'entrevoir avant que les tissus se fanent, en monomane, en reclus. Et ce n'est pas sa chair qui me serait tout, et je ne serais pas qu'un grand cœur pour elle. Mais quoi s'en aller faire les fous dans des histoires fraternelles? L'âme et la chair,
la chair et l'âme. C'est l'esprit dénique et fier d'être un peu l'homme avec la femme. En attendant, oh, garde-toi des coups de tête. Oh, file ton roi et prie, reste honnête. Allons, dernier des poètes, toujours enfermé, tu te rendras malade. Vois, il fait beau temps, tout le monde est dehors. Va donc acheter du souder les bords, ça te fera une petite promenade. Dimanche. C'est l'automne, l'automne, l'automne. Le grand vent et toute sa séquelle de représailles et de musique. Rideau tiré, clôture annuelle, chute des feuilles, des antigones, des philomèles. Mon fossoyeur, alas pour Yorick, les remis à l'appel. Vive l'amour et les feux de paille. Les jeunes filles inviolables et frêles descendent vers la petite chapelle, dont les chimériques cloches du joli, joli dimanche, hygiéniquement et élégamment les appellent. Comme tout se fait propre autour d'elles, comme tout en un dimanche, comme on se fait dur et boudeur à leur approche. Ah, moi, je demeure l'ours blanc. Je suis venu par ces banquises, plus pures que les communiants en blanc. Moi, je ne vais pas à l'église. Moi, je suis le grand chancelier de l'analyse, qu'on se le dise. Pourtant, qu'est-ce que c'est que cette anémie? Voyons, confiez vos chagrins à votre vieil ami. Vraiment, vraiment. Je me tourne vers la mer, les éléments, et tout ce qui n'a plus que les noirs grognements. Ah, que c'est secret, et qu'il y faut de grandes veillées, pauvres, sous couleur d'attrait. Et nous, ivres, avant qu'émerveillés à genoux. Et voyez comme on tremble au premier grand soir, que tout pousse au désespoir d'en mourir ensemble. Oh merveille qu'on a su que cacher, si pauvre et si brûlante et si martyre, et qu'on n'ose toucher qu'à l'aveugle, en divin délire. Oh merveille, reste caché idéal violette, l'univers te veille, les générations de planètes te têtent, de funérailles en relevailles. Ah, que c'est plus haut que ce Dieu et que la pensée, et rien qu'avec ses chers yeux en haut, tout inconscient et couleur de pensée, si frêle, et tout le mortel foyer, tout ce foyer en elle. Ah, pardonnez-lui ici, malgré elle, et cela tant l'huissier. Parfois ses prunelles clignent un peu, pour vous demander un peu, de vous apitoyer un peu. Oh, frêle est toujours prête, pour ces messes dont on a fait un jeu. Penche ta chère tête, va. Regarde les grappes des premiers lilas. Il ne s'agit pas de conquête avec moi, mais d'au-delà. Ah, puis si on a quitté la vie, ensemble de cette grand-messe, écœurée de notre espèce, qui bâille assouvi, dès le parvis. Pétition. Amour absolu, carrefour sans fontaine, mais à tous les bouts, d'étourdissantes feuilles de foraine, jamais franche, ou le poing sur la hanche, avec toute l'amour s'échange, simple et sans foi comme un bonjour. Oh, bouquet d'orangers cuirassés de satin, elle s'éteint, la divine rosace, à voir vos noces de sexe livrer la grosse, courir en valsant vers la fosse commune. Pauvre race, pas d'absolu, des compromis, tout est pas plus, tout est permis. Et cependant, au des nuits, laissez-moi, Circé, sont vraiment coiffés à la Titus, les yeux en grand deuil comme des pensées, et passé, béatifique Vénus, étalé, découvrant vos gencives comme un régal, et bâillant des aisselles au soleil,
dans l'assourdissement des cigales. Aux droite, tenant sur fond violet le lotus, des sacrilèges domestiques, en faisant de l'index, motus. Passez, passez, bien que les yeux vierges ne soient que cadrans d'émail bleu, marquant à l'heure que l'on veut, sauf à garder pour eux, pour elles, leur heure immortelle. Sans doute au premier mot, on va baisser ses yeux, et peut-être choir en syncope. On est si vierge à fleur de robe, peut-être même à fleur de peau, mais leur destinée est bien interlope, au nom de Dieu. Oh, historiques esclaves, oh, leur petite chambre, qu'on peut les en faire descendre vers d'autres étages, vers les plus frelottés des caves, vers les moins anges gardiens des ménages. Et alors, le grand suicide a froid et leur amène d'une voix sans aile, tout en vaquant petits soins secrets, et puis leur éternel air distrait, leur grand air de dire « De quoi ? Hein, de quoi au fond, s'il vous plaît ?» Mon Dieu, quel idéal, la dépouilla de ce rôle d'ange, qu'elle adopta l'homme comme égal. Oh, que ses yeux ne parlent plus d'idéal, mais simplement d'humain échange. En frères et sœurs par le cœur, et fiancés par le passé, et puis unis par l'infini. Simplement définis échanges, à la fin de journée, quatre bras moissonnés, quand les tambours, quand les trompettes, ils s'en vont sonnant la retraite, et qu'on prend le frais sur le pas des portes, en vidant les pots de grès à la santé des animaux qui n'ont pas laissé de regrets. Au-dessus de tout le canton que depuis toujours nous habitons, tonton, tontaine et tonton. Simple agonie. Oh, paria, et revoici les sympathies de mai. Mais tu ne peux que te répéter, oh honte. Et tu te gonfles et ne crèves jamais. Et tu sais fort bien, oh paria, que ce n'est pas du tout ça. Ah, que, devinant l'instant le plus seul de la nature, ma mélodie, toute et unique, monte. Le soir et redouble, efface tout ce qu'elle peut, et disent la chose qu'est la chose, et retombent, et reprennent, et fassent de la peine, au solo de sanglots, et reprennent et retombent, selon la tâche qui lui incombe. Ah, que ma musique se crucifie, selon sa photographie, accoudée et mélancolique. Il faut trouver d'autres thèmes, plus mortels et plus suprêmes. Oh, bien, avec le monde tel quel, je vais me faire un monde plus mortel. Les hommes y seront en musique, et tous les intérêts puérilement charnels, aux fanfares dans les soirs, ce sera barbare, ce sera sans espoir. En quête, selon l'unique fête qui m'endifie, j'entasse sur mon lit les journaux, linge sale, dessins de mode, photographies quelconques, toute la capitale, matrice sociale, que nul n'intercède, ce ne sera jamais assez. Il n'y a qu'un remède, c'est de tout casser. Oh, fanfare dans les soirs, ce sera barbare, ce sera sans espoir. Et nous aurons beau la piétiner à l'envi, nous ne serons jamais plus cruels que la vie, qui fait qu'il est des animaux injustement rossés et des femmes à jamais laides, que nul n'intercède. Il faut tout casser. Alléluia. Terre paria, ce sera sans espoir, de l'aurore au soir. Quand il n'y en aurait plus, il y en aura encore, du soir à l'aurore. Alléluia, terre paria. Les hommes de l'art ont dit, vrai, c'est trop tard. Pas de raison pour ne pas activer sa crevaison. Aux armes, citoyens, il n'y a plus de raison. Il prit froid l'autre automne, s'étant attardé vers les peines des corps, sur la fin d'un beau jour.
Ah, ce fut pour vos corps, et ce fut pour l'automne, qu'il nous montra qu'on meurt d'amour. On ne le verra plus aux fêtes nationales, s'enfermer dans l'histoire et tirer les verrous. Il vint trop tôt. Il est reparti sans scandale. Ô vous qui m'écoutez, rentrez chacun chez vous. Solo de lune. Je fume, étalé face au ciel, sur l'impériale de la diligence. Ma carcasse est caotée, mon âme danse, comme un Ariel. Sans miel, sans fiel, ma belle âme danse, aux routes, coteaux, aux fumées, aux vallons. Ma belle âme, récapitulons. Nous nous aimions comme deux fous. On s'est quittés sans en parler. Un spleen me tenait exilé. Et ce spleen me venait de tout. Bon, ses yeux disaient, comprenez-vous? Pourquoi ne comprenez-vous pas? Mais nul n'a voulu faire le premier pas, voulant trop tomber ensemble à genoux. Comprenez-vous? Où est-elle à cette heure? Peut-être qu'elle pleure. Où est-elle à cette heure? Oh, dis-moi, soigne-toi, je t'en conjure. Oh, fraîcheur des bois le long de la route. Oh, châle de mélancolie. Toute âme est un peu aux écoutes. Que ma vie fait envie. Cet impérial de diligence tient de la magie. Accumulons l'irréparable. Renchérissons sur notre sort. Les étoiles sont plus nombreuses que le sable, des mers où d'autres ont vu se baigner son corps. Tout n'en va pas moins à la mort, y a pas de port. Les ans vont passer le dessus, on s'endurcira chacun pour soi. Et bien souvent et déjà je m'y vois, on se dira, si j'avais su. Mais marié de même, ne se fût-on pas dit, si j'avais su, si j'avais su. Ah, rendez-vous maudit. Ah, mon cœur sans issue. Je me suis mal conduit. Maniaque de bonheur, donc, que ferons-nous? Moi de mon âme, elle de sa faillible jeunesse. Ô vieillissante pécheresse, ah, que de soir je vais me rendre infâme en ton honneur. Ses yeux clignaient. Comprenez-vous? Pourquoi ne comprenez-vous pas? Mais nul n'a fait le premier pas pour tomber ensemble à genoux. Ah, la lune se lève. Oh, route en grand rêve. On a dépassé les filatures, les scieries, plus que les bornes kilométriques. De petits nuages d'un rose de confiserie, cependant qu'un fin croissant de lune se lève. Oh, route de rêve, oh, nulle musique. Dans ces bois de pin où depuis le commencement du monde il fait toujours nuit, que de chambres propres et profondes. Ah, pour un soir d'enlèvement, et je les peuple et je m'y vois, et c'est un beau couple d'amants qui gesticulent hors la loi. Et je passe et les abandonne, et me recouche face au ciel, la route tourne. Je suis Ariel, nul ne m'attend, je ne vais chez personne, je n'ai que l'amitié des chambres d'hôtel. La lune se lève, ô route en grand rêve, ô route sans terme, voici le relais, où l'on allume les lanternes, où l'on boit un verre de lait, et fouette postillon dans le champ des grillons, sous les étoiles de juillet. Ô clair de lune, noce de feu de Bengale noyant mon infortune, les ombres des peupliers sur la route, le gave qui s'écoute chanter dans ces inondations du fleuve l'été.
Ô soir de lune, vous défiez ma plume. Oh, cette nuit sur la route, aux étoiles, vous êtes à faire peur. Vous y êtes toutes, aux fugacités de cette heure. Oh, qu'il y eût moyen de m'en garder l'âme pour l'automne qui vient. Voici qu'il fait très frais. Ah, si à la même heure, elle va de même le long des forêts, noyer son infortune dans ses noces du clair de lune, elle aime tant errer tard. Elle a oublié son foulard. Elle va prendre mal, vu la beauté de l'heure. Ah, soigne-toi, je t'en conjure. Ah, je ne vais plus entendre cette toux. Ah, que ne suis-je tombé à tes genoux? Ah, que n'as-tu défailli à mes genoux? J'eusse été le modèle des époux, comme le froufrou de ta robe est le modèle des froufrous. Légende. Armorial d'Animi, sautier d'automne, offertoire de tout mon ciboire de bonheur et de génie, cette hostie si féminine, et si petite tout sèche maligne, qu'on voit au jour désert en inconnu, sertie de cendreuses toilettes qui sentent déjà l'hiver, se fuir le long des cris surhumains de la mer, grand amour, oh, qu'est-ce encore? En tout cas, des lèvres sans façon, des lèvres déflorées, et quoique mortes aux chansons, après encore la curée. Mais les yeux d'une âme qui s'est bel et bien cloîtrée, enfin, voici qu'elle m'honore de ses confidences, j'en souffre plus qu'elle ne pense. Mais, cher perdu, comment votre esprit éclairé, et le stylet d'acier de vos yeux infaillibles, n'ont-ils pas su percer à jour la mise en frais, cette économique et passager bellâtre? Il vint le premier, j'étais seul près de l'autre, son cheval attaché à la grille, hennissé en désespéré. C'est touchant, pauvre fille. Et puis après, oh, regardez, là-bas, cet épilogue sans couleur de couchant. Et puis, vrai, remarquez que dès l'automne, les casinos qu'on abandonne remisent leur piano. Hier, l'orchestre attaqua sa dernière polka. Hier, la dernière fanfare sanglotait vers les gares. Ah, comme elle est maigrie. Que va-t-elle devenir? Durcissez, vous, cailloux de souvenirs. Alors, les poteaux télégraphiques, dans les grisailles de l'exil, vous serviront de pleureuse de funérailles. Moi, c'est la saison qui veut que je m'en aille. Voici l'hiver qui vient. Ainsi soit-il. Soignez-vous, portez-vous bien. Assez. C'est toi qui as commencé. Tais-toi. Vos moindres clins d'yeux sont des parjeux. Laisse, avec vous, autres, rien ne dure. Ah, je te l'assure, si je t'aimais, ce serait par gageux. Tais-toi. On n'aime qu'une fois. Ah, voici que l'on compte enfin avec moi. Ah, ce n'est plus l'automne, alors ce n'est plus l'exil. C'est la douceur des légendes, de l'âge d'or, des légendes des Antigones, douceur qui fait qu'on se demande quand donc cela se passait-il. C'est des légendes, c'est des gammes perlées qu'on m'a tout enfant enseignées. Ah, rien, vous dis-je, des estampes, les bêtes de la terre, les oiseaux du ciel, enguirlandant les majuscules d'un missel. Il n'y a pas là tant de quoi saigner. Saigner. Moi pétré du plus pur limon de Cybèle, moi qui lui eusse été dans tout l'art des Adams, des Éden aussi hyperboliquement fidèle que l'est le soleil chaque soir envers l'Occident.
au soir souvenir, ne voyant plus que boire à mes lèvres ou mourir. Oh, baptême de ma raison d'être, faire naître un je t'aime, et qu'il vienne à travers les hommes et les dieux, sous ma fenêtre, baissant les yeux. Qu'il vienne, comme allumant la foudre, et dans mon ciel d'orage qui craque et qui s'ouvre, et alors les averses lustrales jusqu'au matin, le grand clopissement des averses toute la nuit. Enfin, qu'elle vienne, et baissant les yeux, et s'essuyant les pieds au seuil de notre église, ô mes aïeux, ministres de la pitié, elles disent, pour moi, tu n'es pas comme les autres hommes. Ils sont ces messieurs, toi tu viens des cieux. Ta bouche me fait baisser les yeux, et ton port me transporte, et je m'en découvre des trésors. Je sais parfaitement que ma destinée se borne. Ah, j'y suis déjà bien habitué. Te suivre jusqu'à ce que tu te retournes, et alors t'exprimer comment tu es. Vraiment, je ne songe pas au reste. J'attendrai, dans l'attendrissement de ma vie fait exprès, que je te dise seulement que depuis des nuits je pleure, et que mes sœurs ont bien peur que je n'en meure. Je pleure dans les coins, je n'ai plus goût à rien. J'ai tant pleuré dimanche dans mon paroissien. Tu me demandes pourquoi toi et non un autre. Laisse, c'est bien toi et non un autre. J'en suis sûr comme divine et sensée de mon cœur, et comme de votre air mortellement moqueur. Ainsi elle viendrait, évadée, demi-morte, se rouler sur le paillasson que j'ai mis à cet effet devant ma porte. Ainsi elle viendrait à moi avec des yeux absolument fous, et elle me suivrait avec ces yeux-là partout, partout. Ô géranium diaphane, irroyeur sortilège, sacrilège monomane, emballage, dévergondage, douche, au pressoir, des vendanges des grands soirs. Layette aux abois, tierce au fond des bois, transfusion, représailles, relevailles, compresse et l'éternelle potion. Angélus, n'en pouvoir plus, ce débâcle nuptial, ce débâcle nuptial. Et puis, oh mes amours, à moi, sont tous les jours, oh ma petite mienne, oh ma quotidienne, dans mon petit intérieur, c'est-à-dire plus jamais ailleurs. Oh ma petite quotidienne, et quoi encore? Oh, du génie, improvisation aux insomnies, et puis l'observer dans le monde, et songer dans les coins. Ah, qu'elle est loin, ah, qu'elle est belle, ah. Qui est-elle? À qui est-elle? Quelle inconnue. Lui parler? L'amener. Et en effet, à la fin du bal, elle me suivrait d'un air tout simplement fatal. Et puis l'éviter des semaines, après lui avoir fait de la peine, et lui donner des rendez-vous, et nous refaire un chez nous. Puis la perdre des mois et des mois, à ne plus reconnaître sa voix. Ouais, le temps salit tout. Mais, hélas, sans en venir à bout. Hélas, hélas. Et plus la faculté d'errer, hypocondrie et pluie, et seul sous les vieux cieux, de me faire le fou sans feu ni lieu, le pauvre fou sans amour. Pour, alors, tomber bien bas, à me purifier la chair, et exulter au petit jour, en me fuyant en chemin de fer, aux belles lettres, aux beaux-arts, ainsi qu'un ange à part. J'aurais passé ma vie le long des quais, à faillir m'embarquer dans de bien funestes histoires. Tout cela pour l'amour de mon cœur fou de la gloire d'amour. Oh, qu'ils sont pittoresques les trains manqués.
Oh, qu'ils sont à bientôt, les bateaux du bout de la jetée bien charpentée contre la mer, comme ma chair contre l'amour. Sur une défunte, vous ne m'aimeriez pas, voyons, vous ne m'aimeriez pas plus entre nous qu'une fraternelle occasion. Hein, elle ne m'aime pas. Hein, elle ne ferait pas le premier pas pour que nous tombions ensemble à genoux. Si elle avait rencontré seulement A, B, C ou D au lieu de moi, elle les aimait uniquement. Je les vois. Attendez, je la vois, avec les nobles A, B, C ou D. Elle était née pour chacun d'eux. C'est lui, quel qu'il soit, elle le reflète. D'un air parfait, elle secoue la tête et dit que rien n'a pu lui déraciner cette étonnante destinée. C'est lui. Elle lui dit, oh, tes yeux, ta démarche, oh, le son fatal de ta voix. Voilà si longtemps que je te cherche. Oh, c'est bien toi, cette fois. Il baisse un peu sa bonne lampe, il la ploie. Elle, vers son cœur, il la baise à la tempe. Et à la place de son orphelin cœur, il l'endort avec des caresses tristes. Il l'apitoie avec des petites plaintes. Il a des considérations fatalistes. Il prend à témoin tout ce qui existe. Et puis, voici que l'heure teinte. Pendant que je suis dehors, à errer avec elle au cœur, à m'étonner peut-être de l'obscurité de sa fenêtre, elle est chez lui et s'y sent chez elle. Et comme on vient de le voir, elle aime, éperdument fidèle dans toute sa beauté des soirs. Je les ai vus. Oh, ce fut trop complet. Elle avait l'air trop fidèle, avec ses grands yeux tout en reflet, dans sa figure toute nouvelle. Et je ne serais qu'un pis-aller. Comme l'est mon jour dans le temps, comme l'est ma place dans l'espace. Et l'on ne voudrait pas que je m'accommodasse de ce sort vraiment dégoûtant. Non, pour elle, tout rien. Et je m'en irai donc comme un fou, à travers l'automne qui vient, dans le grand vent où il y a tout. Je me dirais, oh, cette heure, elle est bien loin, elle pleure. Le grand vent se lamente aussi, et moi je suis seul dans ma demeure, avec mon noble cœur tout transi, et sans amour et sans personne, car tout est misère, tout est automne, tout est endurci sans merci. Et si je t'avais aimé ainsi, tu l'aurais trouvée trop bien bonne. Merci. Noire bise, averse glapissante, et fleuve noir, et maisons closes, et quartiers sinistres comme des morgues, et l'attardé qui à la remorque traîne toute la misère du cœur et des choses, et la souillure des innocentes qui traînent et crient à l'averse. Oh, arrose, mon cœur si brûlant, ma chair si intéressante. Oh, elle, mon cœur et ma chair, que fait-elle? Oh, si elle est dehors par ce vilain ton, de quelle histoire trop humaine rentre-t-elle?
Et s'il est dedans, à ne pouvoir dormir par ce grand vent, pense-t-elle au bonheur à tout prix, disant tout plutôt que mon cœur reste ainsi incompris. Soigne-toi, pauvre cœur aux abois. Langueur, débilité, palpitation, larmes. Oh, cette misère de vouloir être notre femme. Ô pays, ô famille, et l'âme toute tournée d'héroïque destinée, au-delà des saintes vieilles filles, et pour s'étonner. Nuit noire, maison close, grand vent, oh, dans un couvent dans ma ville natale, douce de 20 000 âmes à peine, entre le lycée et la préfecture, et vis-à-vis la cathédrale, avec ses anonymes robes grises, dans la prière, le ménage, les travaux de couture, et que cela suffise. Et méprise sans envie tout ce qui n'est pas cette vie de Vestale, provinciale, et marche à jamais glacée, les yeux baissés. Alors je n'ai pu voir ta petite sainte fatale à vif, et ton pauvre air dans ce huis clos, et les tristes petits gestes instinctifs, et peut-être incapables de sanglots. Oh, ce ne fut peur, et ce ne peut être. Oh, tu n'es pas comme les autres, crispés au rideau de leurs fenêtres, devant le soleil couchant qui dans son sang se vautre. Oh, tu n'as pas l'âge. Oh, dis, tu n'auras jamais l'âge. Oh, tu me promets de rester sage comme une image. La nuit est à jamais noire. Le vent est grandement triste. Tout dit la vieille histoire, qu'il faut être deux au coin du feu. Tout bâcle un hymne fataliste. Mais toi, il ne faut pas que tu t'abandonnes à ces vilains jeux. À ces grandes pitiés du mois de novembre, reste dans ta petite chambre, passe, à jamais glacé, tes beaux yeux irréconciliablement baissés. Oh, qu'elle est là-bas, que la nuit est noire, que la vie est une étourdissante foi, que toutes sont créatures et que tout est routine. Oh, que nous mourrons. Eh bien, pour aimer ce qu'il y a d'histoire, derrière ces beaux yeux d'orpheline héroïne, ô nature, donne-moi la force et le courage de me croire en âge. Ô nature, relève-moi le front, puisque tout tard, nous mourrons.